Tinagan ti Ama, Anak, ket Espiritu Santo. Amen. Ti Diyos Ama manakabalin amin. Anam harso ti langit ken daga. Mamatak met ken Isu Kristo bubugto anak nakatapo tayo. At imaod taramit ti Espiritu Santo. Inyanak ni Santa Maria Virgen. Nagtutok ti panagturay ni Poncio Pilato. Nailansa ti krus na tayket na itanem. Imulog ti ayan dagiti natay. Nagungar ti may katlong aldaw. Imulit sa dilangit ket sa tutugaw ti makanawan ti Diyos Ama manakabalin amin. Agapunto sa jay nga mahukom ka dagiti sibiyag ka dagiti natay. Mamata akmet ti Espiritu Santo. Patyat met ti Santa Iglesia Katolika. Ti pinagririnanod ti sa Santos. Ti panakapakuan dagiti basbasol. Kadagdanto met ti panagungal ti bagi ken ti biag nga agnanayon. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakan mo ti dagakas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw, ito'y ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan, umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakis. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan na tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Gloria te Ama, kanta Anak, kanta Espiritu Santo. Kasi iti punganay, kastamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. Iti misteryo ang taypan panunutan, iti misteryo analadingit. Katu mo na, agtutok na Jesus sa jay minuyungan tayo simani. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumati pagaryam, matungpal kumatnakan mo, tidakakas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw, ito'y ti kanen mi, ti patinayon nga aldaw, pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kami na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungat siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin kita amin na babae, na yung kasatan may tibungot siya mo na po may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasin na kami managbasol, itakin inton oras, ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dagan ka.
sikat na kasatan karigita amin na babae, na kasatan may tibungat tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na kasatan karigita amin na babae, na kasatan may tibungat tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na kasatan karigita amin na babae, na kasatan may tibungat tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, na apo Diyos sa dakan ka. Sikat na kasatan karigita amin na babae, na kasatan may tibungat tiyan mo na po may Sus. Santa Maria, ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti ipapatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kasi di po nga na kastamit itakin iti agnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanang nagitibas basol mi, ispala na kam ti apoy sa di infierno. Iturong mo amin na kararat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay ti kaasim. Iti may kadwa na lading iti misteryo, masaplit-saplit na po Jesus, asirarakad timunmun asingit. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw ko matinagan mo, dumteng ko mati pagariam, matungpal ko matinakem mo, dito'y dagakas sa dilangit. Itden kadakamtal daw ito iti kanamit patinayon ngal daw. Pakawanan ti basol miya kasmet pamakawan mi. Kadigiti na kabasol kada kami. Di na kamet baybayan nga manugot ti sulisog isala ka na kamkatan nga dakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, ikakasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, kakasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, ikakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria, ngayon nati Diyos, kakaasida kami ang managbasol. Itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikatinenggasatan kadagiti amin a babae,
na ingasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria, Santa Maria nga na ti Diyos, kakaasira kami, ama nagbasol, itaken ton oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, kinti Anak, kinti Espiritu Santo. Kas ti po nga na kas tanto metag nanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kamta po sa infierno, iturong mo amin nakararwat sa dilangit nang nangrunat makasapul unay ti kaasim. Ti may katlo na ladigit ang misteryo, mabalangatan na po Jesus, kadagiti nataromamis at sisiit. Amami, ngadat sa dilangit, madaydayaw kung matinagan mo, dumteng kung matipagariam, matumpal kung matnakan mo tidaga kas sa dilangit. Itdem kadakam ti aldaw ito, iti kanen mi iti patinayon nga aldaw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog, isalakan nakamkit ti dakes. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya na apo Diyos sa dagan ka, sikat na yung kasatan ka, dagiti amin na babae, na yung kasatan may tibungot tiyan mo na po, Jesus. Santa Maria ngay na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin ninton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas idi po nga na kas tamit itakin itagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam dagiti basbasol mi, ispala na kamta po'y sa infierno. Iturong mo amin na kararwat sa dilangit, nang nangrunat makasapol unay itikasin. Ti may kapat naladingit a misteryo, ibaklay na po Jesus singkat dagsa na krus, ngagturong ti bantay kalbaryo. Amami nga dat sa dilangit, madaydayo kumatinagan mo,
Dumteng kumati pagariam, matungpal kumatinakem mo dito'y dagakas sa dilangit. Itdem kadakam taldaw ito iti kanan mit patinayon ngal daw pakawanam ti basol niya kasmet pamakawan ni kadigiti nakabasul kada kami di nakamet baybayan nga manugot ti sulisog isalakan nakamkat kami adakas. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si patay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, ikakaasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras si papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Ave Maria, napno ka ti grasya ni Apo Diyos ti adaken ka. Sikat inenggasatan ka dagiti amin a babae, nenggasatan met ti bunga ti tiyan mo ni Jesus. Gloria. Santa Maria ngayon ati Diyos, kakasira kami ama nagbasol, itaken tong oras ti papatay mi. Amen. Gloria ti Diyos Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Kas di panganay kas tanto metag na nayon nga awan tinggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispana na kam tapoy sa dinfierno, iturong mo amin ang kararawat sa dilangit, nang nangunat ti makasapul unay iti kaasim. Ti may kalimaken maudi analadingit ang misteryo, so tinadawel apan nakailan sakin ipapatay iti krus ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kumatipagariam, matumpal kumatnakan mo, iti dagakas sa dayangit. Itdem kadakam tel daw, ito iti kanen mi, iti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akasmet pamakawan mi, kadagiti nakabasol kada kami. Di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog, isalakan nakamket ti dakes. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan na tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, itakin inton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ka ti grasya, na Apo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka rin iti amin na babae, na yung kasatan na tibungat tiyan mo na po may Jesus. Santa Maria, ngayon ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol,
ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Ave Maria, napno ko ti grasya, naapo Diyos sa dagan ka. Sikat na yung kasatan ka, iti amin na babae, na yung kasatan matibungat tiyan mo na po, may Jesus. Santa Maria nga na ti Diyos, ikakaasi na kami managbasol, ita kininton oras ti papatay mi. Gloria ti Ama, ti Anak, and ti Espiritu Santo. Kasi idi po nga na kastamit ita kinitagnanayon nga awan ti inggana. O Jesus ko, pakawanam nagiti basbasol mi, ispala na kamtapoy sa di infierno. Iturong mo amin ang kararuhat sa dilangit, nang nangron at makasapul unay ti kaasim. Salve Regna, inati kaasi, biag samit ken inanamami, salve si katikaragan mi. Da kami anapagtalaw anak na Eva, agpagpakasikam kan ka sumasaenek, ngagsangsangit dito'y daga pagluluan. Ala ko makatalik mi, talya mo kadakam nagitamatam aman ang asi, kat inton malpas dati pamagtalaw, ipakitam to kadakam na Jesus, abindito nga bunga ti tiyan mo, o manangasi, o manakem, nasamit unay Virgen Santa Maria, ikakaasi na kami, Santa ngayon natin Diyos. Tapno may kari kami kadagidin ka rin ni Apo mi Heso Kristo nga anak mo ken Apo mi. Kung mararag tayo, O Diyos, babayan ti panagbiag, ipapatay ken panagungar ti bubugtong anak mo. Ingon udan na kami ti gungunatag na nayon apanakaisalakan. Ipay mo kadwapo, tababayan ti panunot mi. Karigiti misteryo na santuan unay a rosaryo na po Virgen Santa Maria. Tuladan mi ti linaunda. Ket magunod mi ting karida, kapumadlan ken Kristo nga apo mi. Amen. Daydayawan tayo tapo, itinagan ti Ama, Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen.
Jesus ken kai serbimi, dai ito'y puso ken bagimi. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kumakada kayo. Iraman tayo, ti kararag tayo, ti pagyaman ni John Lee Mangay Ayam, kastamot ti panangi karkararag ti kararwa, ni Epipanya Dakanay. Itangal daw rambakan tayo, ilagip tayo, ni San Pio, may kasangapulo, Santo Papa, nagserserbi, nang isursuro, ano dagiti na insiriban, kay imbati na iti simbaan tayo, dawatin tayo ti panangi babaet na, tapno warod maikarita ang makiranod iti dati na santon a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo kat pagbabawyan tayo ida. Apo kaasyan na kami. Kristo kaasyan na kami. Apo kaasyan na kami. Kaasyan na tayo kumatiman nakabalin a Diyos kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Kumararag tayo. O Diyos, pinunnon ni San Pio maikasangapulo, iti nailangitan asirib, ken kinamaingel ti apostol, tapno sa laknibam ti katoliko a pamati, ket isublim dagiti amin abambanag iti sidong ni Kristo. Ipaay mo kadita ang nurutan mi dagiti balakad a pagpatulad na, iti kasta magunod mi met ti nailangitan agungguna, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Dios, iso magipagbiag ken magipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon nga awan ti enggana. Ti may basa na adaw ti libro ni Propeta Ezekiel. Nariknak ti panakabalin ti Apo, kit impanak ti Espiritu na iti may sa atanap, asanaknapan dagiti tulang. Insursurnak iti tanap, kit na matangak ti nakadado agbiag, kadimanen kadagito'y atulang. Apo, a Diyos, si kalaeng ti makaammo iti dayta, insungbat ko, kinunana, agipadto ka kadagitoy atulang, ibagam kadagitoy nagango atulang, adeng ganda iti saok. Ibagam kadakwada asyak nga Apo a Diyos, kastoy ti kunak. Ikang kayo iti anges, kit agbiag kayo maned. Ikang kayo iti pennet ken piskel, kit bunganen na kayo iti kudil. Ikang kayo iti anges, kit bagbiageng kayo. Iti kasta, mamanyo asyak ti Apo. Isut gapuna anang ipadtuak, kas naibilin kanyak. Bayad ti panagsaok na kangegak iti karatiket, kit agsusuop dagiti tulang. Nakita at timaod dagiti pennet ken piskel, kit nabungunda iti kudel, imawan angis da. Kinuna ti Diyos kanyak, tao agipadtukay iti angin, ibagam ti angin, asyak nga Apo a Diyos, ibilin ko kenkwana nga umay manipod iti naduma-duma asuli, kit ang sanna dagitoy abangkay, tapno agbiag damanen. Nang ipadtuak na rod akas na ibilin kanyak, na ikanda kiti bangkay iti angis, nagbiagda kiti makderda, maysa nga armada ti kaaduda. Kinunat ti Diyos kanyak, tao mayarig dagiti Israelita kadagitoy atulang, kunada ana magaanda, awan ti namnamada, ket awan tinaranyag ang masakbayan da. Agipadto ka nga rod kadagiti tattaok ng Israelita, ibagam kadakwada nga siyak ti Apo a Diyos, luktakto kadagiti nakaitanimanda. Erwar kunto ida, ket isublikto ida iti daga ti Israel. Intun luktak dagiti nakaitaniman, dagiti taok, ket erwar ko ida,
Mamwandanto asyak ti Apo, ang sakto idakit agbiagdanto. Pulubaw ti ida ngagnaed iti bukod da adaga. Iti kasta, muambandanto asyak ti Apo, inkarik nga aramidik da ito'y ketong palek. Ti sao ti Apo. Agyaman kayo iti Apo ta iso na imbag, ta ti ayat na agpaot ngagnanayon. Makitimpuyog kay to kanyak, ngagdaydayaw iti Apo. Dakay amin asinubot na, kin inispal na kadagiti kabusoryo. Inumong na kayo nga inggapo kadagiti dagdaga, manipod tamyanan kin abagatan, iti laod kin daya. Nagkalkalautang dagita daduma ijay litang, dida nasurutan ti dalan ngagturong iti syudad nga inda pag naidan. Nagsagaba da iti bisin kenwaw, ket napukaw da ti amin anamnamada. Imawag ti Apo iti pakariribukan da, kinit ispal na ida kadagiti pakarigatan da. Inturong da ida iti nalinteg adalan, aging gana demting da iti syudad anagtaingan da. Agyaman da ko mga rod iti Apo, gapu iti di agbalbaliw nga ayat na. Gapu kadagiti nakakaskas daw, ngayon paay nakadakwada. Painumin na dagiti mawaw, pakanin na dagiti mabisin. Bagay ketaminto maited tuken ka, Alleluia, Alleluia. Ti Apo adda kumakada kayo, ti panna kay waragawag tinasantuan nga ebanghelyo kasin surat ni San Mateo. Naguumong dagiti Pariseyo, idinadamag nadamag da pinagulimek ni Jesus dagiti Saduseyo. Maysa nga abogado akadwada tinangpadas amang suot ken Jesus babaen ti saludsod. Kinunana, anya ti kangrunaan abilin ti linteg. Ayatem ti Apo a Diyos mo iti amin a pusom, iti amin a kararwam, ken iti amin a panunot mo. Insongbat ni Jesus, daytoy ti umuna ken kangrunaan abilin. Ti maikadwa kangrunaan abilin umasping iti umuna, ayatem ti padam a tao kas iti bagim. Dagitoy dua abilin ti pagbatayan ti entero alinteg ni Moises ken ti pannursuro dagiti propeta. Ti ebanghelyo ti Apo. Iti ebanghelyo tayo, ayat, greatest commandments, ti panagayat kini Apo Diyos, ken iti panagayat iti tao, kas panagayat iti bagi. Kada iti pagsasaod nga love begets love, kunana dayjay. Ti ayat, agtaod iti ayat. No anya ti salsaludsuden tayo. Apa yang ada tidak duma kemalipatan dati agayat. Umuna ngamin ti panangkita tayo ti ayat ke subjective no daduma, anya ti subjective. No anya di feeling tayo, no anya di condition tayo, anya di idea tayo, mariri na tayo. Iso ti parason nga agayat tayo. Kas pangarigan ko marinam ti ayat. Agayat kamet. No adda grasya ni Apo Diyos king ka, no mayat ti kondisyon, agayat kamet.
no mariri nam ti aglawlaw ka nasaya at agayat kamat. Ngam no sika ka agsaksakit, nga di ka nga makapagayat. No sika ka adda binastos da ka, liniputan da ka, ginondawayan da ka, inulbod da ka, no daduma, malipatan tayo ti agayat. Ta isugurod ti mariri na tayo. Kas ano nga ayatan ti tao no, kwa di jiri na tayo di jay. Adamot no daduma objective. Uri nasaya at di jay kariri na tayo, oray balak tayo ti agayat, no DJ tao ka, di mo makipartisipar, malipatan tayo mati agayat. Depende ken DJ object, DJ ang mga object ati tao kala ko depende DJ recipient, DJ ayat no daduma. Haan tayo nga kasla ay ayaton ni may sa agayom mo, gaputa na saya at king ka, ngam DJ may sa nga adda ulbod na, ken adda tangtangsit na, adda sweet-sweetik na, madimma nga mabalin nga ayaten kasjay objective mat no daduma kala ko madatay depende kan DJ sitwasyon na mati panagri-ri nana ngam no ti tao no kitaan tayo no anya ti may nagyanti kaunggan ngamin ti tao nang runa no ti tao kami no laam ti ayat automatic rumwar ti ayat so DJ love begets love kunana DJ ti ayat agtao di ti ayat. No anyat impakpakan tayo ijay ubing, anyat inteted tayo ijay ubing, anyat dagitay ingabor tayo king kuana idi ka ubingan na iso ti rumwar. Iso kung linalastog ti ipakan mo, mga problema mga saludsuden ang agbalinto nga nasayaat. No ti tarigagayan na ti impakan mo kanya na ki impyerno, tarigagayan nanto mati mapanti impyerno. No ti impakpakan mo ko ubing pailaeng ka hangadakas ti pumatay, hangadakas ti agulbod, hangadakas ti agtakaw, ti panangipaga-iba-ibagam ka nasaya at amin dagita konsintirem hamong ekspektaren ta isugarod ti naimula kanya na nano daduma ka dakas jay apaya nga dagiti tao ka dapay mangibagan nga agkikita tayo to di impyerno tartari gagayam ti mapan di impyerno anya lang nga kristyano nga kunamon nga tartari gagayam ti mapan ija impyerno kala apay nga haan nga langit siguro hantay mo makwestiyonaran iso ti orientation uno iso ti naimula iso ti agtartaray dito yung puso na alakas jay kinarigat na jay han nga mabalin nga kas jay ti kinakristyano tayo kinurehan pa nga kinakristyano jay katatao tayo laangan ano tao tayo pinaraswana ka ti Diyos akalanglangana haan nga kalanglanga ti asal demonyo kuma haan nga kalanglanga ti aprobaram ti inuulbod aprobaram ti pamapatay aprobaram ti siniswitik haan nga kalanglanga ti Diyos dayjay ure adda dagitoy ikarkarigatan ati agbaliw nga mapan dayjay no daduma iso nga love begets love no kayat mo nga rumwar ti ayat imulam ti ayat ure dagiti gagayam respect begets respect kunada pay no hamo respetarin ti daduma hamo met nga expectaren nga respetarin kas jay mo ilang ti ayat kinamay-maya latamot itoy iwaragawag tayo kumay ti inaldaw uray pay no kuno na tayo nga adda pagkamkamtudan adda pagkapkapsutan adu dagiti pagkurkurangan tayo ngam napinpintas latta ti agtalinaed nga ikarkarigatan ti agayat uray no daduma masair met matugkik mo di katangsit tayo na natangsit tayo nga rod nga tao mapinpintas nga ikarigatan latta ti agayat kang runaan ti amin ka you cannot give what you do not have kunadan samot hamo maited no niya ti awang kanyam kuno awan ni Apo Diyos tapusom hamo mat apulos nga maiburay no ni Satanas ti adda tapusom iso mabalim mo nga iburay kadadagit ay tao nga gapula ti pride gapula ti prinsipyo nga no daduma ka ammo tayo nga kilo ngam di kinatangsit sursurutin lata ure ammomon nga madi ngam no na Diyosan daya addaking ka no ni Apo Diyos ti agnanaed ditoy iso ati rumwar nga ta kakarit lata mo ta kanya tay amin
awis lata akan niya tay amin. No ni Apo Diyos ka isugarod ti ayat, Diyos kat ayat. No iso tinagtalinaad kan niya tayo, natural nga rumwar ijay puso. Ikatin na ti kinatangsit, ikatin na ti kinaulbod, ikatin na ti dakes, na papanawon na ani satanas dito yung puso tayo na adda ni Apo Jesus. Kung aging gatat ka, dahito nga stage ti biyag tayo, kada stage ti pamati tayo ka, tartari gagayam pay lati impyerno, kin aprobaram pay lati inuulbod, kin dinada, ay jakamon. Nasapol nga tanga dawatan ti kin Apo Jesus, ang taggaraw iti po biyag tayo, masapol ta dawatan tayo nga agtrabaho ni Apo Diyos iti puso tayo. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagiti adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin amin. Ket may paay pakidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Awatem kad Apo dagitoy daton mi ket ipaay mo tatong palin mi dagiti balakad mi San Pio apapa iti kasta agserbikam kadagitoy misteryo anadalos ti puso mi ken napasnag ti pamati mi gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kuma kada kayo itag-ayo dagita puspusoyo agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno na ya may kari katrumbeng annong migat pakaisalakanan mi ada kami iti amin na tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga Ama man nakabalin katag nanayon a Dios gapo ken Kristo nga Apo mi taramidam ati iglesyam ibunga na adi agresat ti baro a pakagitaan ti kinasingpet babaen ti nakakaskas daaw a panagbiag dagiti sa santos mo kiti paay mo tinalawag a paneknek ti ayat mo kada kami. Kastapay ababaen tin isang sangayan na pagpatulad na maawis kaming agbiag tapno maipaay kada kami dagiti bunga ti pannakaisalakan ket babaen ti makaayayo ken kaapan nangibabaet da ipaay mo ta pannalaknib mo kada kami isot gapuna a makidanggay kami kadagiti amin nga angheles ken sa santos ket agraragsak kami a mangidaydayaw ken ka ket konami. A Diyos dagiti amin na parswa ti langit ken daga napno dati pakaidaydayawam hosana iti kangatuan madaydayaw ti umay itinagan ti Apo hosana pudno nay Apo abiig ka kinasanto ket sikatigubwayan ti amin a kinasanto dawatin mi nga rod ti paay mo tay espiritu mamang pasanto kadagitoy adaton tapno pagbalinem ket ti paay mo ida kada kami abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana ala inyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu a mayawat to a maipaay kada kayo. Kastamet akal pasanday di panang rabiida nangala iti kalis nagyaman manenken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana
Alain nyo, katuminom kay amin iti daytoy, tadaytoy iti kalis ti darat ti baro, ken agnanayon atulag, iso ama ibuyat to ama ipaay kada kayo, ken kadagiti ado at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol, aramidan nyo daytoy, apangilaglagip yo kanyak. Ti misteryo ti pamati. Iti ngarod panangilagip mi ti papatay ken panagungar ni Kristo idaton mi kan kaapo ti tinapay ti biag ken di kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken ka ta impaay mo ama ikari kami ngadda ditoy saklang mo ket agserbi kam ken ka. Dawaten mi apo tada kami amakirano diti bagigan dara ni Kristo pagkaykaysa na kam kumati Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysak na piti sa ngalubungan kat parayrayom tayat na anadyosan. Laglagi pam met ni Leo a Santo Papa mi ni David William nga arsobispo mi dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pam pay apo dagiti kakabsat mi apimmosayan asi inanama ti panagungar dantoy ti sidong takaasim. Awatem kad iday ti sidong taraniag mo pagkakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawaten mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken naenggasatan na Birhen Maria nga ina ti Dios ni nagasat nga Jose nga esposo na. Dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin a sasanto isuda a nakapudno a nagserbikan ka ditoy daga makikadua kam to kadmet kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken kagapo ken Jesucristo nga anak mo. Gapo ken Kristo siga kaysa ken Kristo ken iti sidong ni Kristo iti timpuyog ti Espiritu Santo iroknoy meken ka manakabalin nga ama ti amin adayaw ken gloria iti agnanayon nga awan ti enggana. Intay umararaw iti ama ket lualwan tayo ti kararag nga insuro ni Apo Jesus kada tayo. Amami ngaddat sa dilangit, dumteng kumati pagarya, matungpal kumati nakem mo, dito'y daga akas sa dilangit. Itdem kadakam tel daw ito'y, ti kanen mi, ti patinayon ngal daw. Pakawanem dagiti basol mi, akas met pamakawan mi. Kadagiti nakabasol kada kami, di nakamet baybayan nga umanugot ti sulisog. Dawatin mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi ket babaen ti pannulong takaasim kada kami kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami ti amin ariribok maikanawa kami kabayatan ti panangururay mi ti kinaga sa tanam na maen mi ken iti yaay ni Jesucristo anang isalakan kada kami. O apo mi ang Jesucristo kinunam kadagiti apostoles mo kapya ti batik kada kayo kapya ang agapo kanyak ti itad ko kada kayo saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesia ket kas mayan nurot iti pagayatam ipaay mo kada si aasi ken kuana ti kapya ken panagkaykaysa si kang agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti enggana ti kapya ti apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipaay tayo ti kapya iti tonggal maysa kada tayo kapya kada kay amin kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Kordero ti Diyos, sa mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban iti daytoy apadayana. Apo, diak may karingo, may kakanyak, nganti may salay nga sao, mapaimbag tontoy kararuan.
Kumararag tayo. O Apo a Diyos mi, ti panangilagip mi ken San Pio a Papa, dawaten mi, tababaen ti bilag daytoy na ilangitan a padaya, anakiranudan mi, aramidam kaditi na nalagda a pamati mi, ket agkaykaysa kami iti sidong ti ayat mo, gapo ken Apo Meso Kristo ang anak mo ket Diyos, iso ang magipagbiag ken makipagari ken ka iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti enggana. Agtugaw tayo. Into no bigat, aglualo kay ton Apo, agbiyahe ni Apo Padi, mapanak ijay Hawaii, ket ikararagan nyo, ta nabunga daytoy a misyon, pinalubusan nak ni Apo Obispo, indawat nga naidawat nga admission appeal para ijay palasyo, ta sayang napintas di palasyo isulaeng ti hanga na kadagiti amin nga konbento, isulaeng ti maysa kadagitihaan nga nabomba idi World War II. Maperperdi iso nga admission appeal. So mapanak agmisa kadagiti kakabsat ita Hawaii, St. Joseph Paris Waipaho in tinuog entong Domingo, August 23 alas 6 ken alas 8 iti bigat Apo haan nga diya Ilocano mas ti maluntad sa nakaalan. Iso nga alas 6 ken alas 8 Apo. Mapankam tumot ijimawi agpasyar Apo August 25 ken 26 kadagitay agururay tamawi Apo nga kakabsat mabalintay to agkikita pa kaambok to di address into no 30 ijaw Lady of the Mount Kalihi jakpay na panditi Apo Kalihi ni Apo Edgar Brillantes ti Padi jakpay na kontak jak maberukan di Facebook na into no 30 detoy ja mono nya oras ti misa nga ited na so nga dagiti kakabsat nga adda dita bay palubos ti Apo agkikita tayto kararagan nyo da kayo nga taga Salcedo tabarbaring nabunga daytoy a misyon bali ti duwa nga Sunday nga awanak Apo sumangputak tulaangan ti September 3 to ijay trinto ditoyen no addaak Apo so nga itultuloy latat ti agkarkararag ni Apo Dani ti umay mangmisa kadagiti kaawang ko tumakder tayo ti Apo adda kumakada kayo bendisyonan na kayo ti man nakabalin a Diyos ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo.